Jeżeli chciałbyś zagrać w grę taką jak StarCraft czy Diablo, jedną ze starszych gier, które nie występują już w dzisiejszych sklepach z grami, mam dla Ciebie dobre rozwiązanie. W tym poradniku dowiesz się, jak ściągać gry z oryginalnej strony Blizzarda. Najpierw wejdź na stronę wow-europe.com. Następnie zaloguj się lub stwórz nowe konto. Ja się zaloguję. Po zalogowaniu przejdź do Explore, następnie Battle.net Home. Teraz przejdź na swoje konto w zakładce Account. W kolumnie po prawej wybierz Buy Digital Games. Są tutaj wszystkie dostępne gry od Blizzarda do zakupienia. Między innymi StarCraft 2, WoW czy Warcraft 3 oraz Diablo. Ja dla przykładu spróbuję kupić StarCrafta 2. Kliknij na obrazek, a teraz Buy Digital Version. Jak widzisz, tu są dostępne języki. Na szczęście jest tutaj polski, co może być dobrym plusem dla większości użytkowników. Dalej kliknij Continue. Teraz wystarczy wybrać kartę Visa, Mastercard, JCB, Maestro oraz inne. Dalej po prostu wypełnić te okienka i podążać z instrukcjami na kolejnych stronach po kliknięciu Continue. Mam nadzieję, że ten poradnik Ci się przydał. Jak tak, to daj łapkę w górę. Pozdrawiam i do usłyszenia.